Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الحمد لله رب العالمين. لا مانع لما أعطي ولا معطي لما ييسر أمورهم ويفرج كروبهم ويجعل لهم من كل عسر يسرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أخرجنا الله به من الظلمات إلى النور، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى أتباعه إلى يوم الدين. أخرج الإمام أحمد والترمذي عن ابن عباس رضي الله عنهما. Имам Ахьмада, Дела реза хуьлда цунна, Тирмизис а, Ибн Ӏаббаса, Дела реза хуьлда цу шинна, дийцина долчу хьадисашлахь хьадис дийцина. Оцу Ибн Ӏаббас боху, Ибн Ӏаббас иза Ӏабдулла ю цуьнан цӀе, Ӏаббас цуьнан ден цӀе ю. И ший асхьаб хилла, цундела Дела реза хуьлда цу шинна йолу, радияллаху Ӏанхума. Оцу Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا غلام أو يا غليم، ألا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن؟ قلت: بلى. فقال: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Деха хьадис ду иза. Деха хьадис делахь, маьӀна доккха долуш. Оцу Ӏабдулла ибн Ӏаббас боху, Дела реза хуьлда цунна, ша вара пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, улле ваьлла вогӀуш. Пайхамар элира шега, Делан салам хуьлда цунна: «Я гӀулам, хӀай кӀант», я, ау я гӀулайм, хӀай жима кӀант, аьлла, элира цо шега. ХӀай кӀант, я хӀай жима кӀант, аьлла. Ша хьуна Ӏамадай дешнаш, Ӏамадай ша хьуна. Оцу дешнаша хьуна пайда а бийр болуш. Ша элира: «Къулту бала», Ӏамадехьа шена и, Дала шена оцу дешнашца пайда бен хила долу дешнаш Ӏамадехьа шена аьлла, пайхамар шега аьлча, ша Ӏамадай хьуна дешнаш, оцу дешнаш хьуна пайда а бийр болуш хила долу дешнаш Ӏамадай хьуна ша, аьлла хаьттича, Ӏамаде элира ша цуьнга. ТӀаккха пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «Ихьфазиллаха яхьфазак», Дела дагахь латтаве ахь, Дала хьо дагахь латтор ву хьуна. Юха элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «Ихьфазиллаха таджидху тиджахак», Дела дагахь латтаве ахь, Дела хьоьца хир ву хьуна, хьан агӀор хир ву хьуна. КхоалгӀа элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «ТаӀарраф илаллахи фир-рахаи яӀрифка фиш-шидда». ПаргӀат волчу хенахь хьо Далла вовзийталахь, хьоьга хало еачи Далла вовзар ву хьо. «Ва иза саалта фасъалиллах», айхьа доьхучу хенахь Деле дехалахь. «Ва иза истаӀанта фастаӀин биллах», айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо лахалахь. Хьуна хаийла, أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك. Хьуна хаийла, дерриг а къам дуьнен чохь долу, хьуна пайда бо уьш вовшахкхетча дуьнен чохь долу къам, хьуна пайда бийр бац хьуна цара Дала хьуна яздинчул сов. Хьуна хаийла, дуьнен чохь мел долу адам вовшахкхетта хьуна зе дан уьш гӀертача, цара зе а дийр дац хьуна, Дала хьуна яздинчул сов. Къоламаш а хьалайина хьуна, тептарш дакъаделла хьуна. Оцу хьадисан ойла йичи, цуьнан маьӀна доккха маьӀна ду, дешнаш а доцу делахь а. Ӏеламнаха дукха-дукха жайнашкахь яздина ду и хьадис, дукха-дукха маьӀнаш а дина оцу хьадисан. Ибн ал-Джавзи бохучо боху, Дела реза хуьлда цунна, хӀокху хьадисан ойла йира ша боху. Ойла йичи, ша ма чӀогӀа ца кхеташ хиллера. Оцу хьадисан ма ойла еш ца хиллера ша аьлла, оццул ша цуьнан ойла йичи, цунах кхета ваьлчи, ма чӀогӀа галваьлла хиллера ша, оцу хьадисца нис ца велла. ХӀунда аьлча оцу хьадис чу догӀуш, Дела цхьаъ вар ду цу чу догӀуш. Делан некъ хьалаца безаш хилар, иза а ду цу чу догӀуш. Далла муьтӀахь хила везаш хилар, Дала шена яздинчунна собаре хила везаш хилар, Делан кхеланаш собаре хила везаш хилар, иза а дерриге цу чу догӀуш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ибн Ӏаббасана Ӏамийра. Цунна Ӏамадира цо, цуьнга весет дира цо. Доца хилла долчу дешнашца, доккха хилла долчу маьӀнашца. Оцу пайхамар хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, доккха хилла долу, боккха хилла болу хьехам бу. Боккха чулацам бу цуьнца. Вай ваьшна хьалха ваьшна нисдала оцу хьадисца, вай доьзал, вай зударий оцу хьадисца уьш нисба дуьнен чохь а, дуьнен чохь уьш нисбинчул тӀаьхьа эхартахь уьш декъала хир болуш. «احفظ الله يحفظك», бохуш хилла долу пайхамар дешнаш, Делан салам хуьлда цунна. Дела дагахь латтаве ахь, Дала хьо дагахь латтор ву хьуна, бохучун маьӀна хӀун ду аьлчи, «حفظ حدود الله بلا تجاوز». Дала хьайна тоьхна хилла долу дозанаш, уьш лардар ду, цул тӀех ца волуш. Дала тоьхна хилла долу дозанаш муьлхаш ду? Дала де аьлла хӀуманаш ду, ма де аьлла долу хӀуманаш а ду. ТӀаккха ма де аьлла долчу хӀуманаш, и дозанаш ду Дала тоьхна, оцу дозаналлал тӀех ца валар. ТӀаккха Дала яздина тӀедиллина хилла долу хӀуманаш лардар. Дала де аьлла долу хӀуманаш дар, Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманех ларвалар. Пайхамара суннатан тӀехь вазар, Къуръанца некъ бар. Къуръан чохь Дала де аьлла долу хӀума дар, ма де аьлла долчу хӀуманах ларвалар. Ӏеламнаха боху: «إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها». Дала фарзаш тӀедехкина шуна, Дала тӀедехкина долу фарзаш зе ма дайалаш. «وحرم حرمات فلا تنتهكوها». Хьарам дина цхьацца хӀуманаш ма леладе аьлла шуьга Дала. Дала хьарам дина долчу хӀуманийн сий ма дайалаш, Дала хьарам дина долу хӀуманаш лела ма делаш, تنتهكوها боху, Дала хьарам дина долчу хӀуманна цуьнан хьурмат дай ма дайалаш, Дала хьарам дина долу хӀума дан ма делаш. «وحد حدودا فلا تعتدوها». Дозанаш тоьхна Дала шуна, оцу дозанел тӀех ма довлалаш. Дала Къуръан чохь ма боху: «والحافظون لحدود الله». Дала шайна тоьхна хилла долу дозанаш лардеш болуш, лардеш бу и иман диллина хилла болу нах. «هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب». ХӀара Дала шуна чӀагӀо йина хӀума ду шуна. Хьанна йина Дала чӀагӀо? Шен тӀевирзина верг, тоба а дина, Далла тӀевирзинчунна Дала чӀагӀо йина. Тоба а дина, Далла тӀе а вирзина, Дала леладе аьлла, Дала тӀебиллина хилла болу некъ хьалаьцна хилла волчунна Дала чӀагӀо йина. Иза Деле вогӀуш ву, тоба дина хилла долчу дагцанний. ومن أعظم ما يجب حفظه من المأمورات الصلوات الخمس. Дала тӀедиллина долчарех, лардан дезаш хилла долчарех уггар даккхийнаш муьлхарш ду аьлча, кхин ламаз дар ду. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من حافظ عليهن كن له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». Оцу ламаш тӀехь ларвелларг, и ламаш къематдийнахь уьш динчунна нур хир ду цунах. Цунна делил хир ду оцу ламаз санний, оцу къематдийнахь хьалхавалар хир ду цунна. Дала ларде аьлла омар динчу хӀуманеха корта а бу. Корта чу догӀуш, коьрта чу йогӀуш йолу меженаш ю. Гай а ду, гай чу йогӀуш йолу меженаш ю. Корта коьрта чу йогӀуш хӀун ю? Коьрта чу йогӀуш. Хьажош болу бӀаьрг, лебеш болу мотт, тӀаккха ладугӀуш хилла долу лергаш. Уьш а хьажо безачуьнга, хьажо ца безачуьнга бӀаьрг хьажо мегаш бац. Ша дийца ца дезаш долу хӀума шен маттахула дийца а мегаш дац. ЛадегӀа ца дезачуьнга шен лерге ладегӀийта а мегаш дац. Иза коьрта чу йогӀуш йолу меженаш ю: бӀаьрг, мотт, лергаш. ТӀаккха гай, гай чу догӀуш дог ду, тӀаккха шен кийра Дала ца магийна долу хӀума цхьаъ а дахийта мегаш дац бусулба стага. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «من يضمن له ما بين لحيتيه ورجليه أضمن له الجنة». Шена, шен юкъара хилларг, шен маттехула а, шен Ӏавратехула а Дала ца дезаш дерг ца далийта, шена юкъара хилла волу стаг, шен маттехула Дала ца дезаш долу хӀума а ца долуьйтуш, шен Ӏавратехула Дала ца дезаш долу хӀума а ца долуьйтуш, и ши хӀума лардина волчу стаганна, лардар шен тӀе а лаьцна, шена юкъара хилла волчу стаганна, ша иза ялсамане вогӀуьйтуш, и меттехь цунна гӀо дийр ду аьлла, цунна юкъара ву ша аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Матто а пайда а бо, и мотт ле ма беззара лебича, оцу матто а дукха зе а до, оцу маттехула стагана, адамна тӀехь харц дерг дийцича, харцо кхоьллича, харц тоьшалла дича, оцу матто а доккха зе а до. «وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم». Суна шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъелаш, боху Дала Къуръан чохь. Суна шаьш йина йолу чӀагӀо кхочушъелаш. Ас шуна йина йолу чӀагӀо ша ас кхочушйийр ю шуна. Бусулба наха, адамаш, Далла чӀагӀо йина, Дела цхьаъ вийр ву аьлла, Далла Ӏибадат дийр ду аьлла. И шайн чӀагӀо кхочушйина хилла болу нах, шаьш Далла йина хилла йолу чӀагӀо, Дела цхьаъ веш, Далла Ӏибадат деш, оцу Далла чӀагӀо шаьш йина йолу, и чӀагӀо кхочушйина хилла болу нахана, и цара суна йина йолу чӀагӀо цара кхочушъяхь, ас царна йина хилла йолу чӀагӀо аса а кхочушйийр ю, боху Дала. ТӀаккха Дала адамна йина йолу чӀагӀо, Дела цхьаъ веш, Далла Ӏибадат деш хилла болчу нахана, уьш декъалбар, уьш ялсамани чу бахийтар ю. Дала Къуръан чохь боху: «اذكروني أذكركم», Со хьехавелаш, Со дагахь латтавелаш, Ас шу хьехор ду, шу дагахь латтор ду. Дела дагахь латтавар, Дела хьехавар, иза дуьненан агӀонца Дела дагахь латтавар. Дела дагахь латтош верг, Дала иза дуьнен чохь шен дегӀехь Дала ларвийр ву иза, Дела дагахь латтош верг. Дела дагахь латтавар хӀун ду аьлча, Дала тӀедиллина долу хӀуманаш леладар, Дала ма де аьлла долчу хӀуманашехь ларвалар ду. Иштта аша суна йина йолу чӀагӀо аша кхочушйичи, аса шуна йина йолу чӀагӀо аса кхочушйийр ю шуна, боху Дала. ТӀаккха Дала кхочушъеш йолу чӀагӀо муьлхарг ю? Цхьаъ а дуьнен чохь ю Дала шен чӀагӀо кхочушйийр йолуш. Важа шолгӀа эхартахь ю Дала йийр йолуш и чӀагӀо кхочуш. Дуьнен чохь Дала кхочушйина хилла йолу чӀагӀо муьлхарг ю? في بدنه, цуьнан дегӀехь Дала ларвийр ву иза, وولده, цуьнан доьзалехь Дала ларвийр ву иза, وأهله, цуьнан доьзалехь, وماله, цуьнан даьхнигахь, цуьнан доьзалехь, цуьнан берашкахь Дала ларвийр ву иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен доӀанехь Деле доӀа деш хилла: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ХӀай Дела, ас хьоьга доьху со ларвар дуьнен чохь а, эхартахь а, аьлла, пайхамар Деле доьхуш хилла. Иза бусалба нахана иза доӀа Ӏама а деш хилла пайхамар. Юха: اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وآخرتي وأهلي ومالي. ХӀай Дела, ас хьоьга доьху со ларвар, со Ӏалашвар сайн динехь а, сайн дуьнен чохь а, суна тӀедогӀур долчу эхартахь а, сайн доьзалехь а, сайн даьхнигахь со Ӏалашвар, со ларвар доьху ас хьоьга, аьлла, доӀа дан Ӏамош хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен доӀанехь: اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظ من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي وأعوذ بك بعظمتك أن أغتال من تحتي. ХӀай сан Дела, ахь сан сакхташ хьулде ахь, со Ӏалашве ахь, со ларве ахь, суна хьалха долчух, суна бухахь долчух, суна аьтта агӀо долчух, суна аьрру агӀо долчух, аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀа деш хилла, иза доӀа дан Ӏамош хилла бусалба нахана. Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: إن مع كل رجل ملكين يحفظانه مما لم يقدر، فإذا جاء القدر خليا بينه وبينه. ХӀора адамца ши малик ду и адам лардеш. Нагахь санна Дала яздина долу хӀума цунна тӀехӀоьттина хилча, оцу Дала яздина долчу хӀуманний, оцу адаманий юккъера дӀадолу и ши малик. ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и цӀерга кхуссучу хенахь ИбрахӀим-пайхамар Дала ларвира, Ӏалашвира. ХӀунда аьлча и Делан дагахь латтош хилла дела, Дела Ӏехош и хилла дела. Юсуп-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, гӀу чу кхоьссича эццигахь Юсуп-пайхамар Дала ларвира, Юсуп-пайхамар Дела хьехош, Делан дагахь латтош хилла дела. Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, чӀеран кийрахь иза волчу хенахь, иза Юнус-пайхамар Дала ларвира, и Дела хьехош, Делан дагахь латтош хилла дела. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бер долчу хенахь, и татол чу кхоьссинчу хенахь, и меттехь Делан кхелехь иза яздина хилла дела, Муса-пайхамар Дала ларвира. ومن حفظ الله للعبد أن يحفظه في بدنه وقوته وعقله وماله. Дала адам дуьнен чохь лардарх царех цхьаъ, цуьнан могушаллехь Дала и ларвийр ву, цуьнан дегӀехь а Дала и ларвийр ву, цуьнан хьекъалх ца оьшуьйтуш иза. Шен даьхни зе ца дойуш цуьнан, хьекъалх и ца вохош, Дала иза Ӏалашвийр ву. وكان أبو الطيب الطبري قد جاوز المئة وهو ممتع بعقله وقوته. Абу ТӀайиб ТӀабари олуш верг, Дела реза хуьлда цунна, 100 шарал сов ваьлла хилла иза, шен хьекъалх эш а ца хилла иза, шен могушаллех эш а ца хилла иза, шен ницкъах эш а ца хилла иза. Ша жима стаг волуш санна, ницкъ болуш, хьекъал долуш хилла иза. وقد يحفظ الله العبد بصلاحه في ولده وولد ولده، كما قيل في قوله تعالى: وكان أبوهما صالحا. Нагахь санна да Делан некъа тӀехь нисвелла велахь, Дела дагахь латтош, иза да хиллехь, цуьнан доьзал, цуьнан кӀентий Дала ларбо. Дала Къуръан чохь боху: «وكان أبوهما صالحا». Оцу шина кӀентан да дика стаг вара. Оцу шина кӀентан да дика стаг хилар бахьана долуш, Дала оцу шина кӀентан дас дӀайиллина йолу хазна дӀакхачийра. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». Делах кхоьруш волчу стагана Дала хьалхаволийла йо. Дала Къуръан чохь бохуш ду иза: «ومن أنواع حفظ الله لمن حفظه في دنياه أن يحفظه من شر كل من يريده بأذى من الجن والإنس». Дела ларвеш, Дела дагахь латтош верг, цунна и Дала ларвар дакъошлахь цхьа дакъа ду, Дала иза дуьнен чохь ларвар нагахь санна оцу стагана, адам делахь я джин делахь, цунна зе дан лууш делахь, Дала шена тӀе болх бина нагга шех кхоьруш верчунна, иза оцунах балех хьалхавоккху аьлла, Дала Къуръан чохь боху. «احفظ الله يحفظك», аьлла, «يحفظك» аьлча, Дела дагахь латтавелахь, Дала дагахь латтор ву хьуна. Дела дагахь латтош воцуш, Дела хьехош воцуш, Дала ма де аьлла долу хӀума лела а деш, Дала леладе аьлла долу хӀума лела а ца деш волу стаг Дала иза зе войур ву. «فمن ضيع الله ضيعه الله بين خلقه حتى يدخل عليه الضرر ممن كان يرجو أن ينفعه ويصبح أخلص أهله به وأرفقهم به يؤذيه، فتجد المال يؤذيه والولد يؤذيه وكذا المقربين من أصحابه». Нагахь санна Дала тӀедиллина долу хӀума лела а ца деш, и зе дайина хилла волчу стаганна Дала оцу стага шена пайда хиларе сатуьйсуш болчу нахера оцу стаганна Дала зе хуьлуьйтур ду цунна. Шен доьзалгара а пайда хиларе сатуьйсуш бу нах, шен доттагӀашкара а, шен гергарчу нахера а пайда хиларе сатуьйсу нах, оцу нахера Дала зе хуьлуьйтур ду цунна, нагахь санна Дала тӀедиллина долу хӀума цо зе дойуш делахь. من الحفظ وهو أشرفها وأفضلها حفظ الله تعالى لعبده في دينه. Хьалха дийцина хилла долу цхьа дакъа, Дела дагахь латтийна волу стаг, Дала иза дуьнен чохь ларвийр ву, эхартахь ларвийр ву и Дала. Шен динехь а Дала ларвийр ву иза. Дела дагахь латтийна хилла волу стаг шен динехь а Дала ларвийр ву. Динехь ларвар муха хуьлу аьлча, цуьнгара Ӏеса хӀума ца долуьйтуш, цуьнан дегӀан дезаш долу хӀума, шен дегӀан дезаш долу хӀума дан дагадеана иза велахь, и дар тӀехь цуьнан аьтто ца болуьйтуш, иштта шен динехь а Дала ларвийр ву иза. И динехь Дала ларвар-м иза доккхачу диканех дика ду хьуна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀанешлахь ша доӀа дечу хенахь олуш хилла: «ХӀай сан Дела, ахь сан са дӀаоьцуш делахь, цунах къинхетам бе ахь, ахь сан са дуьнен чохь а дуьтуш делахь, тӀаккха хьайн некъа тӀехь нисбелла хилла болу нах санна, некъа тӀехь нисвалий хилийта ахь», аьлла, пайхамар Дела доӀа деш хилла. «أستودعك الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك», аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀа деш хилла. Иштта Делан дин лардина хилла волу стаг, Дела дагахь латтийна хилла волу стаг, цхьана агӀора иза Дала шен динехь ларвийр ву, Дуьнен чохь ларвийр ву иза, эхартахь ялсамане а ю цунна. Юсуп-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга хьал долуш йолчу зудчо аьллачу хенахь, шеца санний Дела реза воцуш долу хӀума де аьлла аьллачу хенахь, и меттигехь Юсуп-пайхамар Дала ларвира. «كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين». Иштта оха цунах дӀахьовзийра вон хӀума, цунна дагадеана хилла долу вон хӀума Дала дӀахьовзийра и цунах. ХӀунда аьлча Юсуп-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цӀена хилла болчу тхан лайшах и лай хилла дела. Иштта Дела дагахь латтош волу стаг, Дала тӀедиллина хӀума лелош, Дала ма де аьлла хилла долу хӀуманах ларлуш хилла волу стаг, Дала ларвеш ву, динехь а и нисвар тӀехь Дала гӀо деш ву, ду цунна. И Дала динах гал ца волийта иза. Ӏумар ибн ал-Хаттабан, Дела реза хуьлда цунна, хезара цхьана стага доӀа деш. Оцу стага доӀа деш хиллера, хӀай сан Дела аьлла, доӀа деш хиллера цо Деле. Адамана, адаман дагана хьо юкъаволаре терра, суний ас дан гӀерташ долчу Ӏеса хӀуманна а юкъа а волий, и Ӏеса хӀума соьга ма дайталахь аьлла, Деле доӀа деш цхьана стаг хезара Ӏумарна, Дела реза хуьлда цунна. Вайна хууш ду, Дела адаманий, адам даг юкъе волуш ву, и адам дог а Делан шина пӀелг юккъехь ду аьлла, пайхамар хьадисехь догӀу, Делан салам хуьлда цунна, и дог а Делан шина пӀелг юккъехь Дала шена ма-луъу хьийзош ду. Цундела хьо сан дагний, суний юкъаволаре терра, суний со дан гӀерташ хилла волчу Ӏеса хӀуманий юкъаволалахь аьлла, цо иштта доӀа деш хезча, чӀогӀа цецвелира боху цунна Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна. Дала шен лай, шен динехь нисвар декъашлахь цхьа дакъа ду. И оцу стаге Дала ша реза волу некъаш тӀе и ваккхар, нагахь санна ша реза воцуш долу некъ тӀе волуш иза велахь, оцу некъ тӀе ца валийта цуьнан аьтто ца бар. Оцу некъа тӀе и реза, и стаг ца волуьйтуш, Дела реза воцуш волу некъа тӀе и стаг ца волуьйту Дала. Иштта, цхьа дуьненан даьхни цо лоьхуш делахь, и дуьненан даьхни цунна кара ца доуьйту, нагахь санна оцу дуьненан даьхненах цунна тӀаьхьалонна цхьа и дуьненан даьхни зенна иза делахь, Дала и дуьненан даьхни цунна кара а ца доуьйту. Ибн МасӀуда аьлла, Дела реза хуьлда цунна, цхьана адамана цхьа хӀума дан лиъча, дуьненан даьхни совдегало лохучу хенахь, Дала олу, и дуьненан даьхни цунна карадеача, и дуьненан даьхни, и Делах кхоьруш волчу стагана, Дела дагахь латтош волчу стагана, и дуьненан даьхни цунна пайдехь делахь, цунна тӀехь Дала аьтто бо, и цунна пайдехь дацахь, маликашка Дала олу, и дуьненан даьхни дӀахьовзаде цунах, цунна кара ма дахийта иза олий. Юха маликаша и дуьненан даьхни дӀахьовзадо цунах, дуьненан даьхни дӀахьовзийча, цхьа хьенех кара дахара иза, амма цуьнан аьтто бира Дала олий, иштта дӀадолу иза. ТӀаккха оцу стагана ца хаьа, и дуьненан даьхни шен карадеача шена пайдехь хир ду я дац, адамана дуьненан даьхни деза. Делахь а Делах кхоьруш волу стаг, Дела дагахь латтош волу стагана и дуьненан даьхни цунна зенехь иза хир делахь, Дала цунна и кара ца доуьйту. И цуьнан пайдехь иза хир долуш делахь, Дала и цунна кара доуьйту. Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: цхьана адамо са ма туьссийла Делера бен, цхьа а адам кхерам а ма кхоьрийла ша динчу къах бен, аьлла Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна. Делера бен дикачунна са ма туьссийла, ша дина долчу къах бен кхерам а ма кхоьрийла, аьлла Ӏелас, Дела реза хуьлда цунна. Масрукъ бохучу Ӏеламстага аьлла, Дела реза хуьлда цунна: шен дага оьхуш долу хӀуманаш, Далла уьш гуш дуй хууш, шен меженаш Дала ларъеш юй хууш, и Ӏеса хӀуманаш ца дайтар тӀехь, иза Шен дагахь долу хӀума Далла гуш дуй хууш, оцу хӀуманна ойла ян еза, аьлла оцу Ӏеламстага, Дела реза хилва цунна. «احفظ الله تجده تجاهك», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дела дагахь латтавелахь, Дела хьан агӀор хир ву хьуна, аьлла. Хьалха аьлларг: «احفظ الله يحفظك» дара, Дела дагахь латтавехь, Дала хьо дагахь латтор ву хьуна. Дела дагахь латтавехь, Дела хьан агӀор хир ву хьуна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Дела дагахь латтош верг, Дала тӀедехкина долу хӀуманаш лардеш верг, оцуьнца санний Дела хир ву хьуна, цуьнца санний Дела цунна гӀо деш хир ву хьуна. И миччахьа велахь а, муьлххачу хьолехь иза велахь а, Дела дагахь и латтош велахь, Делан хьукъукъаш, Дала тӀедехкина хилла долу хӀуманаш лардеш иза велахь. «من يتق الله يكن معه», Делах кхоьруш волчуьнца санний Дела хир ву хьуна. «ومن يكن معه فمعه الفئة التي لا تغلب». Дела шеца волчуьнца, цуьнца тоба ю хьуна оьшур йоцуш хилла йолу. «والحارس الذي لا ينام». Цуьнца ву хьуна и ларвеш хехо ву хьуна цуьнца цкъа а дӀавуьжуш воцуш. «والهادي الذي لا يضل». Ша тира воцуш, ша галвер воцуш, и дӀанисвеш стаг а ву хьуна цуьнца. Делах кхоьруш волчуьнца аьлла, Къатадат бохучу Ӏеламстага аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, хьеха чохь иша волчу хенахь, Абу Бакр Сиддикъ пайхамарна цхьа зе хиларна кхоьруш чӀогӀа сагатдеш хилла. Эццахь Къуръан аят доьссина Дала, кхера ма кхералахь, Дела ву хьуна аьлла, кхоллал. ТӀаккха и меттехь Абу Бакр Сиддикъ кхоьручу хенахь пайхамар элира: «يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟» ХӀай Абу Бакр, хьуна хӀун моьтту? Шинний цхьа гӀо болх хир бу моьтту хьуна, оцу шинций кхозлагӀниг Дела а волуш, аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Муса пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀорда йисте тӀекхаьчча а волуш, тӀаьхьабевлла ФирӀавн эскар а долуш, и меттехь Муса пайхамарца болчу нахаца элира: «ХӀинца вайна тӀаьхьакхиъна-кх уьш», – аьлла. Муса пайхамар элира: «لا تخافا إنني مع...» Муса пайхамаре элира Дала: «لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى». Шу шиъ кхера ма кхера, ХӀаронний, Муса пайхамарий, аьлла-кх Дала, шу шиъ кхера ма кхера, шу шинций хезаш ву хьуна ша, шу шиъ гуш а ву хьуна ша, аьлла. Абу ХӀурайрата дийцинчу хьадисехь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, Дала боху аьлла: «إن الله تعالى يقول: ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها». Дала боху, аьлла пайхамар, аьлла, Делан салам хуьлда цунна: Шен лай шена герга хиларх дӀа ца туьллу иза суннаташ дарца. Суннаташ до оцу шен лайца, Дала шена тӀедехкина фарзаш дина а ца Ӏаш, суннаташ до цо. И суннаташ цо дукхадарца шена иза везало, боху Дала, ша тӀедиллина долу парз лелийна а ца Ӏаш, суннаташ лелош верг шена и везало. Шена и везаваллалц суннаташ до цо. Шена и везавеллачул тӀаьхьа цуьнан хазар шеца хуьлу хьуна, цуьнан гар шеца хуьлу хьуна, цо боккхуш болу ког, цо Ӏуттуш долу куьг шеца хуьлу хьуна, боху Дала. Юха а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك». Дела дагахь латтавелахь, Дала дагахь латтор ву хьо. Дела дагахь латтавелахь, Дела хьоьца хир ву. Юха аьлла: «تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة». Хьо паргӀат волуш Далла хьо вовзийталахь, хьоьга хало еача Далла вовзар ву хьо, бохург. Иза Дала шена тӀедиллина долу хӀума лардеш, Дала шена тӀедехкина долу хӀумаш Ӏалаш а деш, Дала ма де аьлла долчу хӀуманах а гена а хуьлуш, ша паргӀат волчу хенахь, ша могуш волчу хенахь, шегахь ницкъ болчу хенахь, шегахь кхерам боцчу хенахь, Дала шена тӀедехкина долу хӀумаш Ӏалашдина, Дала шега ма де аьлла долчу хӀуманах ларвелла хилла волу стаг, и меттехьа Дала иза ларвийр ву, цуьнга хало еача. Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀурда чу а воьжна, хӀурда чохь чӀеро дӀа а кхаьллина, чӀеран кийрахь и волчу хенахь, и меттехьа иза Юнус-пайхамар Къуръан чохь хӀунда хьехаво, цуьнан доккха маьӀна долу дела, чӀеран кийрахь а Дала Ӏалашвина иза, ю чӀеро кхаьлличи цхьа а цунна лаз ца веш чӀеро кхалла а кхаьллина, юха чӀере хьа а тасийтина иза Дала оцу чӀеран кийрара. ЧӀеран кийрара и хьатесча и меттехь, юха Дала и хьалха хилла йолу могушалла дӀа а елла, юха иштта Ӏалашвина Юнус-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀунда аьлча ша паргӀат волчу хенахь Далла вовзийтина волу стаг, цуьнга хало еачи, Далла вевзина иза. ФирӀавнна Дела цхьаъ вуй хууш хилла, делахь а цо мукӀалло деш ца хилла. И меттехь хӀурда чу а вахана ша леш волчу хенахь, и меттехь Дела цхьаъ ван гӀоьртина иза, Делера гӀо дехна цо. И меттехь цуьнга аьлла Дала: «ХӀинца иман дилла воллу хьо, хьалха Ӏеса ма хилара хьо, хьалха куралла еш болчарех ма хилара хьо, хӀинца иман дилла воллу хьо», — аьлла, и меттехь Дала гӀо ца дира цунна. Иштта дукха Ӏелам наха боху, Далла шаьш дуьнен чохь долчу хенахь а дукха Ӏамалш шена, масалш дуккха а Дала до. Абу Ӏабдуррахьман Шабали бохучо боху, ша Делан къинхетаме сатуьйсуш ву ша. ХӀунда туьйсу ша аьлча, ша дуьнен чохь дуккха а хан а яьккхина, 70 мархий бутт кхаьбна ша, аьлла хилла цо. Абу Бакар ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, иза вала воьжначу хенахь, цунна тӀехӀиттина нах боьлхучу хенахь, шен тӀехӀиттина боьлхуш болчу нахе аьлла цо: «Шу хӀунда доьлху? Ша дуьнен чохь волчу хенахь 13 000 Къуръан дешна чекхдаьккхина ву ша, ша Делан къинхетаме сатуьйсуш ма ву, ша 13 000 Къуръан дешна чекхдаьккхина ша», аьлла хилла цо, шена делха ма делха. Дала Къуръан чохь боху: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون». Дала Къуръан чохь боху, и нах, тхан Дела АллахӀ ву, тхан Дела аьлла хилла болу нах. Юха цул тӀаьхьа оцу Делан некъа тӀехь нисбелла хилла болу нах. Оцу нахана тӀе уьш дуьнен чуьра дӀабовлучу хенахь маликаш дуьссу хьуна. Оцу маликаша олу оцу нахе: «Шу кхера а ма кхера, шу гӀайгӀане а ма хила, шуна Дала кечйина ялсамани ю шуна, дуьнен чуьра шу дӀа ма довлинехь, ялсамани чу гӀур ду шу», олий, оцу маликаша оцу нахе кхаъ боккху. Делан некъа тӀехь шаьш къахьегна, Делан некъа тӀехь шаьш дуьнен чохь яьккхина йолу хан Дела реза волчу агӀор яьккхинчу нахе. Айхьа доьхучу хенахь Деле дехалахь, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Дала Къуръан чохь ма боху: «واسألوا الله من فضله». Деле дехалаш, Делан комаьршонах, Делан комаьршо йоккха ю. ТӀаккха пайхамар аьлла деанчу хьадисехь пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «ХӀораммо доьхийла шен Деле, массо а хӀума а доьхийла, жима хӀума жима а ца хеташ, жима хӀума а доьхийла Деле, доккха хӀума а доьхийла Деле. Нахе ма дехалаш, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле деха дезаш долу хӀума. Деле деха дезаш долу хӀума, жима а, доккха а Деле дехалаш. Деле ца доьхуш, нахе доьхуш долу хӀума, оцу ша доьхучу хӀуман стагана хьалха охьатаӀар хуьлу цунах, цунна хьалха гӀелвалар а хуьлу цунах. Иза а Дала ца магийна ду. Деле доьхуш долу хӀума, Деле дехар, Далла хьалха охьатаӀар ду иза, Деле и дуй хаар ду иза, Далла Ӏибадат дар а ду иза, Деле дехар. Къудси хьадисехь Дала боху: «يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي». ХӀай сан лайш, боху Дала шен къудси хьадисехь, Дала боху аьлла, пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна. ХӀай сан лайш, шу хьалхарнаш, шу тӀаьхьарнаш, шу дерриг адамаш, жинаш а цхьана агӀор а дойла, шега дехча хӀорамме. ХӀорамме дуьнен чохь мел ду хилла долчу, хьалха хилла дуьнен чу дӀадойлучу адамаша, тӀаьхьа тӀедогӀун долу, дуьнен чу довлаза долчу адамаша, цхьана агӀор а дойла, хӀорамме, хӀорамме шена-шена дезаш дерг шега дехча, боху Дала. Оцу хӀорамме ша цара доьхуш дерг дала а делча, тӀаккха а шен мулках, шен пачхьалкхех цхьа жимма а хӀума оьшур долуш дац хьуна. Оццул дукха ду шен дала, боху Дала. Оццул дукха ду шен дала бохуш хилча, шен къудси хьадисехь Дала шега деха, шен ду шуна дала бохуш хилча, Деле деха деза. Шега а ца доьхуш, кхечуьнга доьхуш долчу хӀуманна ша реза хир вац шуна бохуш хилча. «وإذا استعنت فاستعن بالله». Айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо лахалахь. Деле дехар цхьаъ ду, Делера гӀо лахар кхин ду. Деле «إياك نعبد وإياك نستعين» аьлла, ламаза тӀехь хӀора бисмилла мосазза доьшу, «إياك نعبد», хьуна Ӏибадат деш ду тхо, хӀай Дела, «وإياك نستعين», хьоьгара гӀо лоху оха бохуша, ламаз деш болу нах Деле доьхуш бу. Иштта Делера гӀо лахар, Деле дехар, пайхамар весет дина цуьнга. Делега деха, Делера гӀо лаха бохуш. Собаре хилар. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: собаре хилалахь, хьайна дезаш долчу хӀуманехьа, хьайна ца дезаш долчу хӀуманехьа, собаре хиларца дуккха а диканаш ду хьуна аьлла. «ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر». Цхьана адаман делла дац Дала дика хӀума, собарал дика хӀума Дала цхьана адаман делла дац. Собарал дика, цул а комаьрша а долуш, цул а дика цхьана адаман делла дац. Нагахь санна адамана Дала делла собар делахь. Ийман диллина хилла болу нах буьйцучу меттехь хьехабо: «الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم». Уьш бу уьш Дела хьахийча, шайн дегнаш хьастаделла, кхераделла, кӀадделла дӀадовлуш дерш бу уьш. Шайга дуьненан хало кхаьчча, дуьненан сингаттам кхаьчча, оцу сингаттамехьа оцу тӀехь собаре хуьлуш берш бу уьш. Дала Къуръан чохь боху: «إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين». Делах кхоьруш верг, собаре хуьлуш верг, оцунна Дала оцу наха дина долу дика зе ца дой хьуна, царна дикачу агӀор ял лур йолуш ву хьуна, боху Дала Къуръан чохь. Иштта пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дина хилла долу весет, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасе дина хилла долу весет, И весет массо а бусулба нахе Дала, пайхамар дина ду и весет, Делан салам хуьлда цунна. Дела дагахь латтавелахь, Дала дагахь латтор ву хьо. Дела дагахь латтавелахь, Дела хьан агӀор хир ву хьуна. Хьо паргӀат волуш Далла хьо вовзийталахь, хьоьга хало еача Далла хьо вовзар ву хьуна. Айхьа доьхуш Деле дехалахь, айхьа гӀо лохуш Делера гӀо лахалахь. Хьуна хаийла, дуьнен чохь мел долу адам вовшахкхетта хьуна пайда бан гӀерташ, цара пайда бийр бац хьуна, Дала хьуна яздинчул сов. Дуьнен чохь мел долу адам вовшахкхетта хьуна зе дан гӀерташ, цара зе а дийр дац хьуна, Дала хьуна яздинчул сов, аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дешнаш Ӏамийна Ӏабдулла ибн Ӏаббасана. Дала ша дагахь латтор, доьхучу хенахь шега дехар, кхойкхучу хенахь шега кхайкхар, гӀо лохучу хенахь шегара гӀо лахар лойла вайна, ша дагахь латтор, ша хьехавар, халонехь а, аттонехь а. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.